Gathinera nene ithiritwe riogokiri thirikari cia kaunti no gaini bwa mbeca thai no gugitwikikanaga watho bwa kuga mbeca ndeni ya nthiguru ya Kenya tibo kuruki mbunge nene na koguo gutire buburi ogo turi mweri wa kathanthatu na gutina ire itagwa Division of Revenue Act ire nenganagira mbeca ingitumika ni Kenya yothe thirikari ni riba taino nginya taino te kerukie no turaina mediation between the National Assembly na Senate kuni tuchetagirwa muno ku letter wa mbeca no ntwa kwithirwa kwina mipango itigukinyaniria thiini wa ugairi wa mbeca thiini wa Kenya watho bubu butari ogwariuga gutijike ni mbeca igana kaunti ikethirwo ikiona kuma kiri thirikari nene iri ogo thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi mwankoyo kana tengerukie aturi mweri wa kathanthatu ku tutumba gwa Tharaka Nithi kagwata mbeca cigana embu kagwata cigana kiria tugutumira thaino ni matumira disbursement ya kuges ira makuga watho ni uga gwa kare tengerukie na india ukinengera mbeca gakinya antu manengerwe not more than 50%. Wokario gunjoke ariuga no abatumire mathabu makuringithania mathabu namo marakuga rimwe matithonganagira nontu no abatumire mathabu maingi nkuruki ya mbeca irikaomba kwithirwa ikioneka kuma thirikari nene na kwogwika bakangaiya twaruthire budget ino based na dorera twakarukitie ira twanengerete 401 billion niyo twatumirite nginya budget yetu na assembly twatumirite figures ira itevo nontu ira 400 ira gukirwe cia uka 300 yani 400 billion ira ukire 387 kwena shigurukitwe na 13 billion cia Kenya mzima je Tharaka Nithi ikagwata cigana mwena bubu njoke ariuga ikwithiritwe kuri na mathina maukurukia mawatho megi thirikari cia makaunti kuma kiri mbunge nene na nkinya mbunge ya Senate. Would like to urge our members of parliament that irrespective of their political affiliation, when it comes to issues of matters that touches on the county, when they land on the floor of the National Assembly and the Senate, they should be lobbying their colleagues to help them pass the same. Tiga cioga ibwa mbeca ngabana njoke na areganite nera ndurira rikwirikana ririo goria ciringi milioni 30 ria kiama gia Kenya Power kuma kiri thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi ino ikiumagira gwarira mata maingi mabarabara na makumurika mataoni gugutwika imorete ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi bwa mbere guti deni iribo no eriko ya Kenya Power na thirikari ya Tharaka Nithi kiria ntuma thirikari thimbati kumenya ni kwamba taira mona igiakana kunde thino Tharaka Nithi wathike boy ona ta igiakana ticia bure ni tax ya kwire baga estima inu timo mwanjo kwire baga kana sisimo kona nyuma kana ma MPs ni koti ya kwire baga na tutea kinye turi thirikari ya Tharaka Nithi bantu bakoroma kuri lights ariuga mata maramorete ndeni ya kaunti no kiama gia Kenya Power ikyo gitatindanagira kuthi kuthondeka mata maramathukire na kogutika kurira nduriri ogwendikira bakwagia ta thirikari ikini ya kuthi kuthondeka mata maraba bateri kuthondeka ta thirikari lakini hakuna pahali stima imekatwa ile kuwa ikifanya pande yetu ni mulika mwizi ile ya street service ni by Kenya Power na ine Kenya Power ile bureaucracy mingi muno a lot of bureaucracy na mama guta revenue nontu tukole akumaliva revenue ni mama guta muthia na nyuma ya monthe gukionekanaga ndugu ya gavana Muthomi Njuki na mubunge Susan Gugwa Mwindu igicokagira mubunge Mwindu akuri mugenwa gitiyo kiri gikaro giki koguo gutiga kiuria no akwithirwe rugendo rwa kathwana rwa mwanka wa 2027 iruro kubangwa Kiripotera Wero TV kuma kirikaro bia bunge ya kaunti ya Tharaka Nithi mbari cia kathwana mbitagwa Martin Mugambi.
Heta na mbere kuthingatira ntito cietu itucokerete kumenyithia ntito nkuruki. Kambuni yetu ya Rhino Mabati igwithiti maguriko kugwithia kiri mabati jonthe. Kenero ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile, za Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile gauge 28 made. Ara maguricha gwite kuma magana jana na ja mirongo iri monka magana mugwanja ja 45 wa kilomita, gauge 30 made kuma 680 na ndini 625 for meter na gauge 30 glossy kuma 575 na ndini 499 ake. Okenda mbeshe cia kuciurire guru ja toye murangi turiongire na arua ukenere offers cietu nawe mumeru akiuga murojo na inchoni ukuruva mwato aja Rhino Mabati twithirwe tugikuthondekera mabati kwa miaka nande na tutakuringa nthi. Turiongire industry yetu ya Rhino Mabati irere kithoka njire ya Meru gwita Ruire kana turingire thimu namba 0729 628199 kana 0740 229609 weka order yaku. Ukareka ofa ya nusu mwaka igukuruka. Ameru ndewerere mbere ng'ombe gekaragwa. Rhino Mabati, mabati jetu tukarie bietu. Rhino Mabati, do it best on top. Kabambi! Ulisawa? My brother! Kola dhari mwenwaka gani? Itirangu na kagani, jonga kuriongia. Au babwe. Tukugwatu geni Greenwood City Mall irere mutindo gatigati aria mtu wonde kuma kone Meru. Omba kweja na kagita shopping atina stress. My brother! Usakzinaje Meru? Meru! Na kuita wa Greenwood City Mall. Tutenga kuriongia tukagete na. Tuweza baba. Gutega gitumi utakanya eja Greenwood Mall wone bria pio mtheo goshwa. Twina kuma banki, Shibitare, supermarket, ground floor. Now. Doors opening. Get out. duka cia nguo fashion ile kwenda, hoteli, parking ine na inokaria kone twana na jangita maingi. My brother! Kuya no Meru eje. Na kuita wa Greenwood City Mall. Tharaka University ni gukungwira graduation yo ithatu ntuku ya njuma tariki 6 cia mweri jojo nega karika kieni gia skuru yu kuombira thaijire cia rukiri mambura jaja jakarungamiro ni Chancellor University ji Professor Emeritus Ratemo Michieka EBS. Moroto jo mwaka jojo ni Scaling Heights through Innovation for Socio-Economic Development. Mambura jaja jagakwijira imoko mwe aja ko Weru TV rumuriro wa Meru nkuruki jakethura jari imoko mwe mitandao ne yonthe ya Tharaka University. Congratulations
class of 2024. The Raka University, Education for Freedom. Nunua hisa zako 100 tu, ekeza pesa zako, pepeana kapito zako na ushinde proboxi na zawadi kibao, paka ma televisheni ama jiko kicheni. Karibu kapito zako, weka kapito zako, wanakupa proboxi, weka. Hatutaendelea hivi wewe. Toka na kuku zako wewe. Na zawadi kibao, paka ma televisheni ama jiko kicheni. karibu kapito zako, Weka 100 tu, ekeza hisa zako, weka kapito zako, wanakupa proboxi, weka. Ukinunua hisa moja au zaidi pale Capital Sacco, unaweza jishindia zawadi kemkem kama vile Probox, nduthi na zawadi kemkem. Usikose, pepea na Capital Sacco. Unapepea, pepea na Capital Sacco. Arume bukathangika nkorone kairi nuntu kuri na nteto injega kethira nukuthirirwo ni inya yaku ya urume na watonya mundene ukarima gacigo gakui na ukanoga nawe ukurima rwiro jaka wingati no gatiga mwendo waku thinene na ndi kuri na kioria. Special 14 ni ndawa iri ugatumira ntuku 14 na thina yaku ithire buru. Special 14 no umitumire na ndawa ingi nuntu itina ugwati mwirine na ni kuoria mirimo ingi ja UTI, discharge na ingi kathumba. Special 14 irendwo na maguri ja 3,000 aki na no utumiro guntu kunthe aja nthigurune. Nkuruki no umigure Nairobi OTC, Kiristage ya ngari cha Muranga, nyombeni ya Generation Plaza, 3rd floor, Murango namba 4, kana Meru Town, Njorincheke Street, Mugambi Building, Mwari namba 2, Akwena Bank of Baroda. Kumenya nteto nkuruki no uturingire thimu gukurukira 0721 979 914. Noyo namba ya M-Pesa 0721 979 914. Ugakira gutuma mbecha chiaku nuntu batu turi antu etikikua. Special 14 ijite kuthondeka nja yaku. Ngicokera na nteto nkuruki ntumurume umwe na rietwa Lawrence Babiano no ragine muingi ntere cia Chenge Gembe South akierekana kugita murito wa form 3 njara kuringana na akarine ati ntumurume uju ari gutwika mpanga kirenture uni untuni amenyerete gutemanga ntu ikarikarene riringi kirorene kamanda wa Borisi Gembe South Eliakim Silgich uria uretia ntu batigekire watho nzarene ciao mweri jwawe ne juikite sibita rine ya Nyambene level 4 taura Dennis Mugendi agutumenyithia. Wingi ntulene anchengi gishone kyo bunge kia Igembe South na yuyukitie itagaria njarene aria juraite kubuna kwithia ntumurume umwe akumenyekana ta Lawrence Babiano nyuma yawe kugita njara na gutemanga muritwa umwe akumenyekana ta Kelvin Murimi wa sukuru ya Kirindini Secondary ikarika kujiritwe ni komando wa polisi Eliakim Silgich. Tulipata habari kutoka kwa naibu wa chief wa eneo hilo Bwana Mwendwa, akatueleza kwamba kuna kijana moja by the name Kevin Murimi, mwanafunzi wa kidato cha 3 katika shule cha Kirindini, ambaye alikuwa na kikokoro na mbwa wake, kwa Kiingereza ni nephew, na yule mbwa wake akaweza kuchukua panga na akakata huyo kijana, akakata kabisa mkono wa kulia ikakatika, na pia akakata uso akamuumiza. Ntumurume uro Lawrence aririkana atari na mutojo mwega tonto riritirio igitare yawe ya mbere gutemanga antu unto komanda Eliakim akumenyithia muingi tibwega kujukitagaria njarene ni untu ni makarika jama ingi ya kujiritwe mieneneji ya Igembe. Marehemu tukapata kujua kwamba ile uchunguzi ya mapema inaonyesha huyo marehemu ni kijana ambaye kichwa yake si timamu, anajulikana kuna hiyo historia, lakini sasa ikawa namna hiyo
Mwili wake sasa hivi inaweza kuhifadhiwa katika chumba cha maiti cha Nyambene Sub-County Hospital. Mwili jomo tutigijuri mochane jo sibitari Nyambere bofo nawe muritwa Kevin na kwa mukiro tungata bogima sibitari ni Methodist ya Maua. Dennis Mugendi, Wero TV, Gembe South, County ya Meru. DCC wa Mutwate Sylvester Mwangulu augite anane baringe kagabo nene kumania na ndwa cha mumbere abisa hujo ariuga na bauraga meshi na kinyaba inge bagati kwa batena wakubamenyera ontuburane owati bonene ni ataririte watho bwa gukariana no mwanka bothingatirwe na omwana one kioto kiawe. Nicholas Chabari na Rugonoro. Gender based violence imedisplace watoto. Kuringana na DCC wa Mutwate Sylvester Mwangulu arigweta ati mantu makonenie na ndwa chakimiji imatumite ana abaingi bakaithiro batena thiri miji na kinya batorokera kinya matauni utuma kinya abaithiro bakiremwa ikuthoma. Ndio utapata watoto wengi ni wa single mothers because of gender based violence. Na hapa inaongoza Mutwate ndio inaongoza katika hii region. Imefanya Masabit kule North kwa Ngabra, wengine wanaitwa Dasanach. Watu weusi kabisa. Lakini je, iko na violence kama hapa? Lakini imereduce kidogo sababu of late sijaona mama amekatwa. When I came, nilikuwa napatana mama iko fresh, amekatwa. Amekatwa kichwa, amekatwa hata matiti ile ya kunyonyesha hawa. Amekatwa mgongo ile anabeba maji naye. No amwe na oguna kanetia chiari na kubaira ati kwina gwatho oboreo bakurigiria na kumenyera amwana na ugu muchiari urakorekeria amwana wake athina mbe na kuthangika haithirwa kithuchiro kinya matagaria manene makiwatho. Haki ya mtoto ni gani? Kuna malezi, yani kukula, kuna kuvaa, protection from harmful environment. Mahali kuna mawe, mahali kuna vitu ya kundunga, mahali kuna vita, violence against children. Hiyo vitu yote naongea haki ya elimu. Akigweta achiari bantu arume ibo barekeretie mono ana abao nonto bagutwika batizo chiche twanya twota anene bamichi yao na bathina mbe na kuruta magwatho na kubamenyera akiuga kinya kithomo kithangarana nonto bakwithirwa ana abaingi batikwithirwa bana bantu ega gukaraba kithoma. This is the joke we have around here. Sababu ya violence, gender based violence. Hawa watoto wana amani, hakuna environment ya kusoma, hakuna mahali ya kulala. Mwanaume hapa ana shughuli na mtoto yake. Men hawa hawana shughuli na watoto. Mtoto anaachiwa mama tu. Kuma Mutwate Gembe North, Petan Class, Chabare. Harimi ba majani ntere cha kiego inibekite muchemano jwa kuinga mwakare baugite kuri na bata ya thirikari kwaraniria na murimi mbere ya gwika mawatho kana gutumiria mitaratara emeru yegie majani nibonanite kuregana na rendekithia ria kunyia erekeria kuinga tokwa erekeria kri factory ya mishimikuru na kinya kuri wandene ya ntuku 14. Dennis Mugendi na Nteto Ichi. Juli musemane jwa okimwanka jwa arimi ba majani baki wandagia kiego ina kia Igembe rungura mukarigiti Baptista Muriki Kanyaru nibetikanirite na mugambo jumwe tantiri kuregana mawatho ja meru jale thirikari igwikira kiri urimi ba majani arembere baregene na mubango jwa thirikari jwa kugita arimi mbesa kuona thirikari supported side renge arimi basukari muno ukona billions cia mbeca ciekiri nao batwe kecherie etiak iretere ya mendwa kwa tuika batu tuito 1% kenda ita ke thirikari kurungamira T research na team board iparasta to thirikari ni there ina budget yo kumakire thirikari bia tumamure aitwa mbeca chieta ke team board re nimbietomi bonge thirikari kuleta aguri factory ne bakagura majani imwe kwa imwe mayani ara twendetie almost billion imwe twendete ki auction ya direct sales twendete almost milioni yana becha kidogo sana kuto kia kuthukia thoko ere auction na nie watirle mayani yetu yonthe murimi akura
murimi akura utheri Mubango na Jujwa arimi kuga bare yago marija majani igitare antuku 14 ni bongi baregene na bu na kuga marija au kimweri kana mwanka no jomega mbeca cia ntuku 14 ire utethia atia athuba kunyiya arungamiri iyo ntubongi buthuritie arimi na kwira thirikari ni arungamiri gitio kiria kiri kiao na bunge batiki gukurukia mawatho batiuritie arimi iu aba kondo tuchundithia factory cietu ki managers iri parliament na MP betu ibakaranthi baleli kipengele ki batwe thagira mbeca ciaku ciukumacia mayani cia mweri na inkumenya baba ingi baraba iba kumenya twayana nusu tukoya kithura nusu na abo bukoya nusu tutetiareria murimi atina thiringe kurima independence ira bakwareria chamanio beri yate kitemu kuonu ora yeta na turi arimi tuenda tukawirwa ende tukuiboya no ndo mucemanio ru ari yo NGM twethera turi arimi